Kumbai, ami ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Ami ta kere den e potenshal di kada persona i mi ta kere ku tur hende tin derecho di konosé nan mes, sa unda nan ta bai, sa di unda nan a bini i sa asina ei kiko nan tin ku traha riba djele pa nan por bira mihó. Nan por krese, nan por desaroyá i kada hende tin mag di krese i desaroyá. Ora ku nos kana riba un kaminda i nos ta kana den nos propósito di bida, hopi biaha nos ta topa nos mes ku hopi kos. Hende ta kibra nos, situashonnan ku nos no sa kiko nos tin ku hasi kunele, pero e echo ta ku nos tin ku sigui kana. Pasobra Dios a krea nos i a pone nos riba mundu pa un propósito. I dor di el a ke pone nos riba e propósito di nos bida den e mundu aki, ku e propósito di bida den e mundu aki ku un potenshal, un abilidat kompleto, esei ke mendi ku nos tin e derecho pa nos por sigui kana i progresá, sigui krese i desaroyá pa asina ei nos por biba nos mishon kompleto. Anto ta p'esei e ta importante pa bo konosé bo mes, konosé bo pasado, konosé bo presente i sa unda bo ta bai den bo futuro. E ta importante pa bo sa for di unda bo a sali, ken ta bo famianan den bo antepasadonan e i pa asina ei bo por traha riba e kosnan ku a bai robes i drecha nan. Pasobra nos tur tin den nos man e potenshal i e kapasidat pa nos por kibra ku kosnan ku no tabata ta bon i no skohe pa esaki, anto pa bai dilanti. Anto nos tur por. No laga nos keda mará na algu ku a pasa den pasado, pero sigui krese i pusha pa bai dilanti. Nos tin ku bria manera strea, i Dios a kapasitá nos pa nos por bria manera strea. Ta p'esei no laga nunka bo lus paga, pero semper sigui soña, semper sigui pusha i semper bai padilanti. Dios bendishoná bo i te un otro bia.